Lamka khopi vuah zukzua thil tung khenkhatte etna i nei dia, ngaihdan omte comment section ah entute'n a hon kum din ka hon ngen ua. Hiai pen kum tamtak a diakin a Lamka khopi om tung akipan i thil tuah uh himahleh, tuni'n a hiai bang a hon kilakkhia hi a, thil lamdang lua bel hi tuanlou ahi. Hiai i muh pen lui guam di khong na sak khak uleh lui hi thalou in a lampi lai ahi a, hiai bang a vuah zukzoh chiang a i khopi sung om zizia mai dan ahi. Huaiziakin a bang ngaihdan i nei a leh chih kha kidot tuak mahmah khat hong suak ta ahihmanin a, lampi kiang a tui luang ziahziah ahihkeileh lampi nawl i drainage system bawlte uh bang leng zat tak taktak lou ahi chih kha a kilang chiang mahmah mai a. Hiai a i muh suk lailam lei kiang lak velte bang leng hichia vuah zukzoh chiang a lui tui luang mah bang a om ahihmanin a, paituah velte adin haksatna nawngkaina tamtak om a, huailou in a gari taituahte adia leh haksatna om ahi. Hiai pen ahihleh lailam lui ahi a, hichibang a lui tui luang ziahziah ahihmanin a, a kiang a, a kim leh kiang a tengte adin leng lauhuai tham mahmah, naupang khenkhat bang kei leh sihna tun theihna ahihmanin a, kuapeuh lui tui kiang a omte pilvang din a i kingen in i theisak a, kongkhak nai chikchik khong a lui tui kiang a om ahihmanin a, amaute adia danger mahmah ahi chih kha kilang ahi. Huan a i lui tuite uah nin paih louh teitei kha kuapeuhmah in a i sawm ding a, ADC te panlakna hiai sikdai kiumte kuapeuhmah in a i zui chiat a, nin paithang lou din a i kingen sawnsawn ahi. I Lamka vuah tam sim tak hong zuk nak leh hichibang kha kum khotawn a tuak dia kiman mah hi hia chih bang leh dotna hoihtak i kidot theih ding uh khat ahi a. Lampi kiang a phatuamngai khenkhat in nin lom omte ana hah siang uleh huai kha mipi dangte panpihtu leng hi ua, amau leh kipanpih ahi mai ua, hiai bang kha i tantawk uh chih ding mah bang ta hi. Huaiziakin a hiaite tengteng a omlouhna din a, ahihkeileh lui tui bang a hiai bang i tuahlouhna din a bangchin a pan i la thei dia chih kha i kingaihtuah uh hun mahmah ta ding ahi. Hiai mun bang leng tuk tui luan chiang a lui tui luang toh kibang gige, hiai kha Nehru Marg paisukna bul ahi a. A veng mite adin leng a nopna ding a om het kei ding a, hiai suk hichia lampi poimoh tak i neih uh hiai junction pen vuah zuk chiang a hichibang a tuak gige, hichibang a om gige ahihmanin a, hiai mun a nala guam hoihtak i bawl uh poimoh a, huai dia a mohpuatu deuh department in a hiai kha hon enkai leh chih deihhuai mahmah leh mipite duhthusam ahi a. Vuah zuk chiang a lui guam a tai mah i bat gige uh kha ninghuai mahmah ta hi. Vuahtui te'n a dawl zou mahmah lou ahihmanin a lampi lai a hong luang khe mai ahi ua. Huailou in nala nin paih chih bang leng i thangsak mahmahte lak ua khat ahihmanin a poi mahmah, kuapeuhmah in a i nalate bang ah leng nin pai nawnlou a, hileh hawktui luangte bang leng a tamzaw nala luang ding a, lampi lai a luang khia hong tawm zaw mahmah ding ahi. Tedim Road tou ahi a, hichia tui luang ziahziah mai ahi. I tute, i tate khang a leng kituak tou zel lai mai thei ahi. Himahleh mipite panlak siamna in a hiai bang thilte omsak lou thei ahi chih kha kuapeuhmah in a a thak in a thei leh chih deihhuai mahmah a. Thangzam Road ahi nawn a, hiai tou bang leng i nin paihte uh ziakin a lampi lai bang ah nin hiai bang in a kikhol thei muh ding om a. Huaiziakin a i ninte uh kuaman paithang maimai lou ding in a i ngen ahi. Thangzam Road lutsukna bul, hiai mun ngei leng a dangte toh ana kilamdang tuanlou, lui tui mah bang a hichia luang ziahziah mai ahi a. etkai tuak mahmah hi. Contractor kua a chih thei kei mahleh, hiai bang leng tunung chia lampi hong kibawl chiang a lampi bangchituk a hong sang tou viva uh dia chih theih uthuai kin mahmahte lak a khat ahi a. Hiai bang culvert i bawl chiang in a kuapeuhmah pilvang zaw sem ding in a kingen ahi. Hiai chu a dan hong om deuh mah hong bang maw. Hiai damdawi inn lut touhna bul bang leng Tipaimukh Road ahi a, hiai ah. Hiai mun bang leng hichia tui luang ziahziah ahi a, nala guamte dim in a, a nuamlou tawpkhawk hichibang Lamka mipite tuah gigete lak a khat ahi a. Hiai bang thil bangtan tuak tou lai di ka hia chih kha ken leng ka theih ut mahmah hi. Tuak nawn kei mahmah leh chih a deihhuai penpen ahi. Hiai a D Phailian lut touhna bul ahi a. Hiai mun leng vuah zuk ziak in a hawktui nasatak a let khia ahihman in a, hiai a phatuam ngai mi khenkhat in a, chi in a buannawite hah khia in a dawr kongte uh hah siang mai ua. Huailou in a hiai lampi kiang ah leingawi bang leng ana kichiang dim thei ahihman in a, hiai mi khenkhat in a leingawi bang leng suak ziahziah, lampi lai a leingawi kila chih dan deuh khat suak ahihman in a, Lamka thil bangkim a vualzawlna ahi zaw diam chih khenchiang ngaihtuahna in a om a. Huailou in hiai ah ADC in a nin pailou dia a gen gige lui guamte ah mipi lam in a thumang zoulou a nin i pai gige ziak un a, hiai Phailian mun, Phailian Bazar kiang a lui guam bang leng sikdai kikaite hawktui in a phusia ahihman in a lampi lai ah nin lom hun khop kichiang dim a, gari tai tuahte a ding haksatna tamtak a tut ban ah, khia pai lampi kante a ding bang a leng buaina nawngkaina nasatak tun ahihman in, heutute mohpuak i chih sek hang in a mipite'n leng mohpuakna thupitak nei hi chih kha i thei ding a, hihlouh ding a kigente i hihlou a, nin paihlouh ding a chihte uh kuapeuhmah in a zui chiat a, nin paihlouhna di mun a pailou ding a pan i lak thak kei uleh i khopi sung uh hiai bang a ninte ziak a buaina leh noplouhna tuak thei gige leh tuak gige di hi chih kha a thak in a thei leng chih i kingen a, Lamka khopi kep siangthouna ding a mohpuakna nei ka hi chih michi in a i kitheih uh poimoh ahi. Nala i bawl chiang bang in leng pilvang tuak mahmah. Hiai a i muh lel nala tui luang ziahziah a, himahleh lampi toh i etkak chiang in a lampi sang a a nala sang zaw vek bawk a om ahihman in a, a nala tui luang ziahziah mahleh lampi lai a te lut theilou ahihman in a, hiai bang a mahni ang sung theilou zen dia thil i bawl chiang bang a leng hoih khinlou ahi chih kuapeuhmah in a thei thak chiat ding in a i kingen a. Nala pen lampi sang a a niam zawk ding, lampi lai a tuite nala sung a lut thei dia a om poimoh ahihman in a, nala peuhmah hoihtak a pilvang tak a i bawl siam mahmah uh poimoh ahi. Gouchinkhup veng lut touhna bul, Siwai Road bul ahi a. Hiai mun bang leng hichia tui khang leh let ziahziah a om ahi a. Lampi lai hawktui in a hon tai thei leh kilawm hial khop a. Hiai bang tuak sek i hihman un a poi mahmah a, kuapeuhmah in a hiai bangte i tuah nawnlouhna ding ua pan i lak chiat uh poimoh ahi. Lanvalui bang leng hiai bang ahihman in a tuktui luan hun a pilvang chiat ding in a i kingen a. Hiai video ahihleh tuni June ni 12, 2020 ni a kibawl ahi. Kipak e.